No tšau matkasellit. Eestis tagasi. Oo, kus tuli rekka vastu pomaakki midagi ei näe. Siinä on veel hullemad teeolud kui Soomes oli ja mul on väga hea meel, sest et meil tuleb siin kabemeeste kokkutulek ja me otsustasime, et me veedame selle metsas või siis järve ääres ja nüüd me sõidamegi siis Antu Sinijärve äärde ja vaatame, kas sinna ligi pääseb, kui ei pääse, sõidame järgmisse kohta, aga mis meil on siis, mis me siin nädalavahetusel ikka muud teeme, kaevame ise endale tee lahti kui vaja. Labid ostsime ära ehituspoest ja nüüd tuleb siis tõsine kabe test ja kuna meil on kaks samasugust kabe krooni, siis ma saan nagu teha selle saate lõpu ja kokkuvõtte nagu väga detailse ja neid autosiga tegelikult võrrelda. Võibolla ma ei saa neid kõik asju näidata seal võõras auto, aga ma saan vähemalt rääkida, mida ma siis nägin ja tundsin, sest et see teine kabe on siis aastast 2021, kui see mudel välja tuli, mis on siis selle ajaga natuke muudetud auto juures. On seal mõned lapsevead ära kadunud, on seal tehtud mingit upgrade, eks ma seda vaatan lähemalt, aga praegu, kui ma õue vaatan, siis ma ei ole kindel, kas peale kaevamise mingiks muuks asjast aega jääb. Plaan on jälle jääauku minna nagu Soomes. Ja selline kogemus on minul igal juhul esimest korda, aga Eestis ma mõtlen. Soomes ma käisin siis tegelikult esimest korda jääaukus ära ja täitsa hakkas meeldima. Ja ma ise arvasin seda, et kui ma sinna auku hüppan, siis süda jääb seisma, aga ei olnudki midagi hullu. Jõhki rastides. Jah? Rastides. Labides. Või sellega, kas kõik väga allu. Tarras on nüüd pulli vara veel, soe ei olnud, läks. Hoppa! Ja mis nüüd on see, et labide siia. Labide sulle. Kui sõnna? Sul ka palab või? Kuule jube palab on nüüd. Palju õutemp on juba? Ma ei tea, mingi 16-17. Tohi, lähme jalutu maha kurat. No ta võina. Välja teed. Mõnus! Ei noh, lähme kavasti sooja. Lähme sooja, jah. See oli äge kogemus. Sedasi metsas matkaautoga täiesti spontaanselt. Väike telefonikõne, sõbrad kokku, saun, jääauk või mida iganes. Ei pea broneerima lennupileteid ja ootama, millal siis lennuk lendav läheb. Võtad kätte, paned auto sooja ja sõidad, kuhu ingi ihkab, kui on aega. Eriti lahe on siis, kui saad veel tööd ka teha niimoodi, et ei pea füüsiliselt ise kohal olema. Siis see on nagu selle matkamise või siis matkaauto võlu ikka väga tõsine pluss. Aga läheme asja juurde. Lubasin, et räägin siis natuke detailsemalt. Metsas on lahe. Tegime jääauku, sauna, rääkisime muljeid. Meil oli palju muljetada ühes autos käia, teises autos käia vaadata, mis on erinevused. Avastasime, et seal 2021 ja 2023 aasta mudelite vahel pisiksed erinevused on juba alates sellest, et halde küte ei ole enam 30-20 või 30-30, see võimaldab sul seal ütleme siis kahte tsooni, ütleme siis põrandekütet juhtida või siis seinakütet vahet pole. Seal on veel mõned niisugused plussid, võibolla sisemine tarkus täpsus on ju, aga suures plaanis oli kõik ju sama. Okei, seal oli, ütleme siin, laes oli väiksed disainielementid erinevad, taga oli lambid erinevad, mis me veel vaatasime seal. Ega seal nagu palju muudet pole. Okei, sellel 2023 aasta mudelil on ka distroonik, et sa saad hoida teise autoga vahemad, eks ju. 21 veel seda võimalust ei olnud, seda ei saanud tellidagi. Ja siis ega siin muud ei olnud. Istusime ühes bussis, teises bussis ja sai ka natuke nalja. Noh, ütleme, et tagantjärgi tundub see naljakas. Silver käis autoga pesulas ja ukse link külmus, noh, ütleme see vesikülmus siia kõrval ukse lingi vahele niimoodi ära, et kui
üks hetk oli vaja autosse minna ja õues oli ikkagi nagu üle 20 graadi külma. Siis ukse link murdus. Peab ütlema siis seal mingi mehanism murdus sees ära ja sisse ei saanud ja kõik uksed olid lukus. Meil oli tegemist kui palju, õnneks lõppes kõik hästi, et me murtsime tagant garaasi ukse kaudu sisse ja andsin Silverile oma riided ja ta väiksem poiss puges sealt riiulialt läbi ja sai uksed lahti ja ütleme siis see väikene järvepuhkus sai jätkuda, aga kui oleks olnud üksi peini ja poleks olnud võimalust kellegi riided laenata või siis kõrval bussis sooja saada, oleks võinud see lõppeda väga halvasti. Aga lõpp hea kõik ja jätkasime siis oma minipuhkust, aga see selleks. Räägin siis natukene oma tegemistest ja oma autost, mis ma olen siin auto juures muutnud. Ja lubasin teile, et siis kui oleme siis need reisid ära teinud, siis saab ka rääkida natukene muljetest ja siis miks ma mõne upgrade olen siin bussi küljes teinud. Peale Lapima reisi on minu käest päris palju küsitud, kuidas siis kabe sooja peab. No ma võin öelda, et kabiini ise ja see karkass on väga hästi tehtud, siin ei ole kuskil kapid aga külma sildasi. Sõites on mõnus, sul ei külmeta õlg, vasak õlg seal akna ääres, sul on jalad soojas, see osakond on super luks. Ma tegin tegelikult ju kaameraga ka veel pildid, et kus kohas siin külma sillad on kõrvalistuja, vaid siis tagumise ukse alumine serv oli veidi külmem kui tahaks ja siis siin üleval see ülemine ukse serv oli siis külm ja seal ei ole soojustust ja noh, tegelikult saaks välja mõelda siin sees kõik lahti võtta, siis ilmselt sinna midagi saaks panna, sest see koht oli ikka väga külm ja samas on see, et kui sul on pakett aken, siis ääred on tal ikkagi ühekordsed ja kui me sõitsime siis või seisime siis seal Soomes mäeotsas ja siis oli kohe näha, et kui sees on rohkem niiskust nende märgade riietega, siis akna ääred kippusid ära külmuma ja seal oli nagu ikka paks jääkiht ringi ratast, aga noh, selle vastu on raske midagi teha, sest et tegemist ei ole ikkagi nagu majaga, et kus sa kõik ära isoleerid, siin on ikkagi tegemist autoga, noh, ilmselt midagi saaks teha, aga sellist, mis siis nagu väga palju häiriks täna hetkel seal reisil ei olnud. No okei, see külje uks, mida ma mainisin, et seal alumine äär oli külm. Kui oli tuul ikkagi seal poolt, siis see matt, mis oli jääs, oli ka hommikul jääs. Küll põrandad igal pool ei soojad, aga hiljem me hakkasime natuke uurima ka, siis võibolla see ukse tihend ei olnud väga hästi vastas ja sai natuke ust reguleerida. Nüüd on vaja oodata järgmist talve, et seda uuesti testida. Aga mis on? Muidu käisin kaameraga ümber auto ja vaatasin siis, kas kuskit lekib sooja ja ei midagi. Et kui mäletan seda, et kunagi Aadrel ma tegin seda testi, siis ülevad liite nurgad, siis kus saab sein ja katus kokku kapide taga, need kippusid lekkima. Ja selliste uste tihendite ja akende vahelisi külmasildasid oli nagu hulgi. Noh, küll bussis oli soe, aga see päädib sellega, et sul seda energiat, seda kaasi kulub olust rohkem. Ja kui te vaatsite mu eelmise saadet, siis te nägite, et tegelikult kaasi kulub vähe. Et kaasi kulu ei ole suur ja see tegelikult ongi põhjus, ongi seal, et see karkass peab ise sooja ja tänu sellel on vaiksem, tänu sellel on siin mõnusam olla ja siin ei kaja. No alustame nüüd sellest, et ma rääksin, et see siis 30-30 ALDE võimaldab siis natukene kliimat juhtida teisiti ja siin saab, ütleme siis, kahte tsooni eraldi juhtida. Miks see vajadus tekis oli sellepärast, et mingi hetk seal -20-25 graadi juures oli see, et ees ja taga tekis pisikene temperatuuride erinevus, sellepärast, et taga magas kolm poissi näiteks ja ees meie kahekesi abikaasaga, siis meil oli natuke jahedame, kui nendel oli soem ja siis tekis vajadus, et me saaksime ees ja taga erinevalt juhtida. Sellel nüüd Crown mudelil ei ole, ütleme siis, klappi vahel, et mida siis sulgeda ees ja taga erinevalt, aga Imperialil juba on.
Ja minu üllatuseks oli see, et kui me selle kahetsoonilise tööle panime, siis see pump, mis ajab vetringi, hakkas hoopis teistmoodi tööle. Lisaks tal on seal armatuuri sees ventilaatorid, eks ju, ja siis seal põranda sees samamoodi. Need oma vahel siis koostöös tegid nii, et kui ma tahtsin ette saada 20 ja näiteks taha 18, siis paari-kolme tunniga ta tegi selle endale paika. Võttis küll aega, aga tegelikult öösel sul aega on ja see sai väga hea. Nii et jälle üks nipp, aga üks mure on, et kui ma täna näiteks siit display pealt näen reaalselt kahte tsooni, et ma saan siin näiteks panna siin soemaks on ja siis appist ma kahjuks näen ainult ühte ja ma saan ainult reguleerida esiotsa ja ma ei saa kaugelt panna ka tagant temperatuuri. Ja nüüd ma ootangi juba, noh, siin juba teist kuud ootan tehasest siis lahendust, et saaks ka siis selle kaks tsooni sinna happy lubatakse, hämatakse, aga loodetavasti ikka see lõpuks õnnestub. Noh, lisaks oli see, et ma lasin ju paigaldada endale välja siis markiisi valgustuse, mis on siis samamoodi siin displays olemas, aga appi väidetavalt seda lisada ei saa. Noh, see on ilmselt natukene ka laiskus, et kui sul on appis olemas kõik muud võimalused valgustust juhtida ja see seinapoolne lamp on ka siin olemas, siis ma ei näe mingisugust põhjust, miks sa ei saa enda tootel aktiveerida appis siis ka siis seda markiisi valgustust pikka, nii et ootan seda ka huviga, aga ma käin niimoodi peale ja kõikidel meil videodel on ingliskeelsed subtiitrid, nii et tervisid kabemeestele sinna Rootsi ja loodame, et siis sellised premium klassi autot siis saavad ka siis lahendusi, mida need klendid ootavad sellest tootest. Nii, lähme edasi. Vahepeal, kui ma teile seda esimest saates seda Victronit näitasin, on ju, oli natukene teissugune kasutajaliides. See on vähe nüüd edasarendus sellest ja siin on mul väike häk tehtud, et ma saan siis display pealt juba nagu palju rohkem näha, palju rohkem teha, eks ju. Ja mul on, kui te siit vaatate, siis mul on siin 10 temperatuurijandurit lisatud ja selle juurde, miks ma need andurit siia panin, jõuame kohe. Aga ennem räägime siis sellest, et mida ma teile ennem ka mainisin, et meil siin armatuuri sees on siis ventilaatorid on ju. Ja siis, kui me Rootsis käisime, meil olid ju aknad eesudused või siis Soomes on ju ja me ei saanud neid puhtaks. Ja ma võtsin selle armatuuri lahti. Sain aru, milles on see probleem, miks seal see õhk ei liigu ja miks esiklaas uduseks jääb, kui sul nagu palju niiskus siin salongis on. Ja võtsin kätte ja ehitasin seal ringi siin taustaks, siis tulevad mõned pildid, kuidas ma siis ventilaatorit tõin veidikene radiaatorist eemale, lisasin veel kaks ventilaatorit ette lisaks, et see originaalsüsteem oleks natuke efektiivsem, mitte ainult see alde, eks just alde ventilaatorit pannakse tööle siis, kui sul ei ole temperatuuri veel saavutatud. Nüüd, kui sa sõidad autoga, esiklaas on udune ja sul on toas soovitud 20 graadi või 22 või mida iganes sa soovid, siis ta neid ventilaatorid ei kasuta ja nendest pole abi, et saada esiklaas puhtaks, siis sa pead panema manuaalselt sinna all küll nupp on ju ja siis see heli ja see undamine on päris kõva siin salongis ja siis ma otsustasin, et ma teen siis oma upgrade'i, ehitan selle süsteemi ringi ja ma olen nüüd väga rahul, sest et tegelikult see upgrade eeldas, noh, ma ei tea, seal paarkend eurot plastikut ja natukene mõtlemist liimi ja mõnda juhet teise kohta vedamist ja asi töötab, mul on aken puhas ja kõik on rahul. Nii, aga see selleks, lähme siis nüüd edasi. Kui me tulime siis sealt järve äärest, käisime siis kabemeeste kokkutulekul, juhtus meil selline asi, et meil mõlemal bussil jäätus ära hall vesi, ütleme siis taga seal põhja all ja küldtansuuendusega sealt käivad läbi siis aldeküüte torustik. Aga seal on selline huvitav probleem, et kui sul näiteks saavutatakse salongi temperatuur ja sul on palju rahvast ka veel eriti sen sees, siis need toodavad ise sooja, siis alde tõmbab oma efektiivsuse väga madalaks ja see veeringlus läheb aeglaseks ja ta kohati ei kasutagi, jätab selle seisma,
siis juhtub see, et põhja alt ma panen teile siin pildi, kus siis paagist peaks peenikest toru pidi minema vesi läbi. Enam vesi ringi ei käi või käib väga aeglaselt ja kui veel juhtub süsteemis olema üldsüsteemis mõni õhumull, siis sealt ei käi peaaegu mitte midagi läbi. Küll oli hästi tehtud, okei, sealt läks peenikene toru, eks alumiinium toru, seal oli soojusvaheti plekk, mis peaks ideepalast hoidma seda paaki soojana, aga seal on tehase poolt väike möödalaskmine, sest tal on tehtud avarii väljalaske ava ka alla põhja alla ja kui sa saad siis pesta või siis süsteemi tühjaks lasta manuaalselt, siis seal osas on seda soojustust nagu väga vähe ja sealt kohe keskelt hakkab jää kasvama ja jää kasvab päris kiiresti, nii et kui sul on -20, siis avastad mingi hetk, et sul vesi alla ei lähe ja sul ei ole ka mitte midagi teha, sest et see seal ära ei sula isegi siis, kui sa paned toas 30 kraadi sooja, siis seal paagis on miinuses, sest ma sellepärast ma lisasin selle vea otsimiseks ja siis maaletoojal abiks lisasin ise oma Victron süsteeme. Mõned andurid panin sinna paaki, panin radiaatorite peale ja monitoorisin siis selle paagi kõrval oleva ruumi temperatuuri ja otsisin seda viga. Lõpuks õhutamisega, et kui süsteemi sai õhutada mitu korda, hakkas see süsteem paremini tööle, aga see, et see probleem nagu täiesti ära kaoks, seda kindlasti ei ole, sest nii kui sa paned auto hoiuresiimi 15 kraadi peale, õues on siin -10-15, siis see paak peab 100% tühi olema, sest et vastasel juhul see kohe läheb jäässe. Sel paagis sooja pole, sa võid isegi näha, siin 20 kraadi on kõrval akukapis ja selles paagis on ikka miinus ja mitte vähe miinus, vaid -3-4 kraadi, kui õues on -10. Nii ja siis ma tegin ettepaneku maaletoojale, et paneme sinna elektritenni ka sisse või siis selle soojenduspadja. Lasin tal selle padja ka sinna installeerida, ise ehitasin sinna Victroni süsteemi releega automaatse süsteemi niimoodi, et kui temperatuur langeb seal paagi sees 2 kraadist alla poole, siis ta paneb automaatselt selle tööle ja lülitab 4 peal välja ja niimoodi ta hoiab mul kogu aeg seda paaki plussis ja väga edukalt, nii et selline upgrade on sellel bussil igati vajalik, sest et no võib, ilmselt on ka paljudel teistel bussidel, aga ma ei mäleta, et mul oleks nagu Aadrial, käisime siin Lapimaal, ma sisust nägin 2 talve ära, mul ei olnud vee külmumise probleemi, aga seal oli ka jäme toru, mis läks siis sinna põhja sinna, ütleme siis paagi alla ja ilmselt toidis või oli seal ka, ma ei tea, kas seal oli ka võibolla punutud seda rohkem sinna, aga igal juhul see süsteem oli vähe efektiivsem ja mul peale selle ära väljavoolu graani otsa ei jäätunud mitte kunagi vesi seal paagis. Aga nüüd on asi korda tehtud, siiamaani peale seda upgrade on kõik toiminud, aga nüüd läheme siis edasi, vaatame siis, mida ma siis veel teinud olen. Vaata, kui paljud märkasid, siin taustaks on mul sellised mustad plaadid, üks plaat on siin ja teine on siin, need on kõlarid ja need ma põhimõtteliselt ossin IKEA-st on ja need, kuna Rootsi buss mõtsin panen siia ka Rootsi kõlarid, aga tegelikult on need tehtud Sonosega koostöös ja palju odavamad kui näiteks Sonose enda kõlar, kuigi komponentid on samad. Ja miks mitte? Sobitasin siia selle, tegin ta veidikene kitsamaks. Nüüd on siin 220 volti süsteemis ja kui me kuskil kempingus oleme või kuskil metsas seisame, siis me kasutame alati seda süsteemi. Lisaks tagumised kõlarid, no siin praegu teleka taga, juhitakse siis siit Sonose võimendi kaudu ja kui originaalist need tagumised voodikõlarid siis käisid esi, ütleme siis maki taga, siis mina otsutasin, et sõidu ajal nagu nii keegi seal ei maga ja seda muusikat ei kuule ja need ei kosta ka sealt, siis ühendasin need siia Sonose süsteemi ja nüüd kui siis muusikat mängida, siis on terve see väike majakene meil siis muusikat täis ja ilusti ühtlaselt kaetud. Küll aga need kõlarid, need 7-eurost kõlarid, mis on siis kogu selles bussi helisüsteemis nii seal nurkades kui siin voodi üleval nurkades ja tagavoodis, siis need ma vahetsin kõik välja. Lisasin kõrvalistuja istma alla väikese suufuferi Alpine oma ja see süsteem ärkas ellu ja ma ei saa aru nagu, miks sellisel
kallil bussil üldsegi selline probleem on, et sa pead panema nagu 7-eurosed kõlarid ja siis lootma, et keegi tuleb ja naudib seal midagi, mingid muusikat. See oli tõesti kohutav. Need ma vahetsin ära. Süsteem muutus väga heaks. Ei mingid võimendeid kõlarite vahele, ei mingisuguseid ümberehitusi. Kõik üks ühele vahetatav ja super. See on üks väike nipp. Teine kord, kui olete oma matkaautos ja seal tõesti heli ei ole, siis võib-olla kõlari taha väikene isolatsioonimatt ja uus ja korralik kõlar. Noh, loomulikult need 7-eurosed kõlarid vahetasin ma välja umbes 250-eurost kõlarite vastu. Täpselt, et paar maksis 250 ja hinnavahe on nagu suur, aga noh, see tulemus oli seda väärt. Ja nüüd on veel üks hea asi ka veel, et ma sain lõpuks siis maaletoojaga kliimatööle. Et enne mul oli kliima küll siin katusel, eks ju, näete seda siin. Aga ma ei saanud teda äppist juhtida ja ma ei saanud seda siit Smart selle display pealt tööle ja nüüd siis lõpuks siis tehasest tulid siis õiged juhendid ja õiged juhne värvid ja nad said selle tööle, nii et ma saan äppist kaugelt kliima tööle panna ja kuna töötab 220 voldi pealt, siis esimeses saates ma rääksin teile, et taku maht on meie pere jaoks oluline ja nüüd ma saan seda põhimõtteliselt suvalises metsas või siis parklas ilusti jooksutada seal akude pealt. Aga kuidas siis kaugelt ligi saab, kuidas on bussis alati internet? Kabe küll topib tehasest selle 20-eurose TP-Link ruuteri siia külge. Aga kui sa tahad nagu tõsist interneti ja väliantenni panna ja et sul oleks igas urkas nurkas oleks internet olemas, siis ma upgradeisin ka seda. Ja siin on meil Deltronica RUTX 50 ruuter ja see läheb siis väliantenniga ilusti kenasti õue. Ma ei ole küll veel teda suutnud nagu testida sellist kohtades, kus reeglina meil levist puudu ei, aga siit juba siin koha peal kodus ja siin ütleme siis lähi paarikümne kilometri raadiuses on asi ikka töötanud väga eeskujulikult ja noh, väliantenni ja siis see ruuteri ise sisemine tarkus, see on tegelikult hoopis klasse omaette ja kes tahab, siis võib internetis googeldada ja vaadata neid review videos ja seal see maksab küll, ütleme seal 500 pluss eurot, eks ju, aga ta on enda hinda väärt. Ja lähme siis edasi, keda huvitab, siis lähme siis vannituppa ja siin seina peal on siis mul pandud 220 voldi pealt töötav rätiku kuivati. See aitab ka tegelikult külma ilmaga seda tuba sooja hoida ja siis niiskusest vaba ja me kasutame seda alati, kui duši all käid, siis saad ta alati tööle panna. Ja sinna, kui te nägite, siis ma astusin sisse, vajutasin ise siit valgustuse nuppu, eks ju, siis originaal valgustuse nupp on hoopis tal selle koha peal. Aga kuna ta on selline rumal toode, et sa vahest tahad kustu panna, siis ta hoopis timmerdab ja tahad käima panna, siis ta jälle timmerdab. Aga ma ei ole nüüd tuli vahepeal mul softi update ka sellele bussisüsteemile. Ma ei ole siis enam teda katsetanud ja sellepärast ma siis tegin sellele tulede lülitussüsteemile oma juhtimise. Ja päris mitu asja ma olen pannud seda ise juhtima. Näiteks mul on ka siin väike nupp, millega ma saan siis keskluku kinni lahti panna, sest et kui sa lased voodi alla, siis sa ei pääse enam sinna ukse juures olevale keskluku nupule ligi ja keegi hakkab puldist lukku panema, sest kui sa paned puldist uksed lukku, siis see mahuandur läheb ka aktiivseks. Küll aga okei, see on oli pandud tehase poolt tehva alarm, eks ju. Mida jälle ei saanud kaugelt monitorida, ta küll läbi Smart Display saatis mulle sõnum, et keegi on sinna sisse murdnud, aga sellest on vähe abi, ma ei saanud alarmi aktiveerida ja deaktiveerida ja siin sul mitu pulti ja nüüd kui sa tahad randa minna, siis on sul alati kohustus võtta võtmed kaasa ja seepärast sai siia panna siis lisa Starline alarm, eks ju, mis siis juhib mul seda kogu alarmisüsteemi. Tefa sai minema visatud, see sama originaal Tefa
nupp seal akna peal ei alles, selle funksionaalsus ei ka alles. Ja selle Starlineiga mul on juhitud ka siis need lisaventilaatorid, mis ma siis panin sinna esiakna peale. Noh, lisaks, nagu ma rääksin teile, webast on ringi tehtud, eks ju siis sinna webast on upu juurde jälle samamoodi ligi ei pääse, kas lähed äppist, aga kui mind ei ole koha peal või keegi teine tahab seda sisse lüütada, siis ma tegin talle väikse virtuaalse lüliti siia, et põhimõtteliselt kui ma hoian seda nuppu all, näete siis tuleb mulle ka sõnum, et ja webasta läheb siit aktiivseks ilusti. Ja nüüd ma tean seda, et 6 tundi vähemalt see webasta töötab taga akkude pealt ja sellest ma juba teile esimest saates rääkisin, mis plussid ja miinused või mis eelised selle süsteemil siis on lisaks haldele. Aga lähme vaatame siis natuke taha, mul on veel siin mõned asjad. Üritasingi siin praegust, et panen tuleb põlema taga ja näitan teile siis, mis ma siin taga kapidega tegin, aga noh, see Smart Day on ikka selles mõttes pull asi, et vaatad taga tulesi põlema ei saa, samas on siin ilusti lüliti, mis ei reageeri mitte midagi. Sa pead lihtsalt paad kõik tuled kustu, hakkad otsast peale ja siis järsku tuli süttib. Noh, sellised nüüksed bugid, mis nagu tegelikult jälle ei tohiks olla sellise hinnaklassiga autol, aga ma loodan, et see süsteem saab jälle softi updateidega siis korda. Ma ei mäleta, et mul oleks eelmise softiga sellist häda olnud, et mul taga tuleb põlema ja et ma pean lülitid uuesti kõik üks aval läbi käima ja lõpuks on siis tuleb põlema. Aga paneme siit, vaatame, kas see tuli ka siis põlema saab või? Aha, siin on siis laest tuli ja siis nurkades ja mis siis oli? Põhimõtteliselt esimesel väiksel väljasõidul meil juhtus selline asi, et laps pani riided siia taha kappi ja üks väike varrukas jäi siia külge kinni ja lükkas selle kappi lukku ja nii ta sinna jäi. Lisaks, noh, ja siis ma võtsin noad ja siin ma juba olen kuulnud, et siin mõni mees kasutab saas lõkivardaid, et seda probleemi lahendada. Ja mina siis ise panin oma riided näiteks siia küljekappi. Mina ei jätnud siia mitte midagi vahele. Ja lükkasin ta kinni ja siis läks natuke kaugele ja jäi see lukk ise siia taha kinni. Ja täpselt sama lahendus. Jälle otsid oma noad ja viilid ja asjad välja ja saad selle kappi lahti. Aga siis ma otsustasin, et mulle aitab. No, et see süsteem on juba isenes selles mõttes halb. Et kui sa siia asju taad panna, siis see kapp on nüüd küll meil päris sügav, siin ei ole probleemi, aga kui sul tahad nüüd siia küljekappi asju panna, siis see kapp enam nii sügav ei ole. Ja et siia asju vahele jääks, siis põhimõtteliselt see keskmine osa on kasutu ja ma otsustasin, et ma teen sama süsteemi, mis on siis siin odavamatel matkaautodel. Võtan ära ühe amordi, võtan ära selle luku koos selle tiluga. Uks hakkab käima palju pehmemalt ja installeerin siis, näed siia sellised lukud. Mul on üks amort, see hoiab ideaalselt seda kappi üleval. Pehmelt, mõnuselt käib, lapsed saavad hakkama ja siia keskele siis kapidesse tekis ka ruumi. Siia põhimõtteliselt see koht ei ole enam kasutu. Sellise upgrade'i jälle võtsin ette ja tegin ise ära. Ma ei hakanud elistama maaletoojale, et tee jälle see korda ja otsi see viga üles. Saad ise ka aru, et see selline probleem ei, ütleme siis, ei lahene, kui sa paned sinna uue lukku ja see üks hetk on sul jälle lukus ja jälle on seal midagi vahel, siis ma leidsin, et mul oli kodus olemas vanast ajast juba need lukud, et ma pean nüüd ära vahetama siin, mul on siin erinevad värvid ja siin on must vastus ja valge lukk, aga panen siia kõik ilusasti mustaks, sest must sobib ja näed, kõik toimib, noh, ma ei saa sellest aru, miks seda süsteemi pole teha, sest normaalselt tehtud ja ma vaatasin 2021 on nad niimoodi teinud ja inimestel samad mured ja siis uuemad samamoodi ja kui me vaatame seda esimest kappi, mul on siin samamoodi siin on asjad, siis praegu hetkel näete, ma saan siia panna arsti karbi, eks ju, ja muid asju, siis tegelikult ennem ma seda teha ei saan, sest siin oli lukk oli keskelt püsti ja sain ainult panna ühe, siis nüüd on näete terve see alumine ots tühi, luku vastused on siin, üks amort hoiab uksi ilusti, kõik käivad pehmelt, mõnuselt ja mingit probleemi ei ole, nii et jälle üks ettepanek, tehke
bussile selline upgrade ja mitte teie, vaid ma mõtlen kabemehed, kes toodavad neid, tehke see upgrade ära, sest et see, kuidas sa istud puhkusel ja sul on kapp lukus, siis see ei ole okei. No. Küll okei, ma olen kuulnud siin teistel kallimatel bussidel on ka sarnased probleemid, aga neil on väga odavad lahendused, nii et natukene mõelge kaasa, et kuidas oleks siin bussis mugavam elada. No nüüd on osa kõikidele kokandussõpradele ja ma tahan teile näidata, näed siin ilusti Viktorist näeb, et mul on 1,9 kilovatti praegu miskäsi siin tarbib. Ja me otsustasime, et me loobume kaasist perega ja vaatame siia. Meie ei kokka enam kaasi jõul, vaid ma siis installisin siia elektriinduktiiv pliidi ja see põhjus on väga lihtne. See kaas kütab toa soojaks ja selle asemel, et kütta vett soojaks või siis suppi, siis tema tegelikult kütab seda ümbrust ja seal see spetsiifiline lõhn ja siis noh, loomulikult ka kaasneb seal väike risk, et sul on ikkagi elav tuli toase palju riideid ja asju seal on ja inimesi, kes siis üksteisest mööda trügivad. Ja siis ma otsustasin, et induktiivplaat on see tee, kus me tahame minna. Lisaks turvalisus. Põhimõtteliselt on vesi just keenud ja ma saan näed siin kätt peal hoida. Ja sul ei ole oht, et midagi siin kuumaks läheb. Esiteks pesta on parem, mingid vedelikud siia alla ei jookse. Ja paigaldus oli tegelikult väga lihtne. Otsisin sellise õige suurusega plaadi ja lõikasin augu välja, võtsin ära kaasitorud, siis elektrijuhmed ja panin siis induktiivplaadi asemele, ühendasin ilusti arukarpi voolu ja nüüd me siis kasutame vahet pala on see siis camping või siis akkude pealt. Noh, loomulikult on nii, et akkude pealt sa siis päevad sa ei tee mingit gurmeed hoita, vaid kasutad seda võibolla tund kaks ja siis on sul kõik asjad valmis, aga backupina on ju alati võimalik minna õue, panna grillile voolik külge ja siis seal oma toit ära teha, nii et need, kes vähe muretsevad, need siis said vastuse, et ei ole vaja. Ja nüüd minu viimane leiutis. Mõtsin, räägin teile seda ka. Alguses mõtsin, et lükkan selle veidikene edasi, aga kuna ta mul siin taustaks olnud jutustamise käigus, siis ilmselt tekib ka palju küsimusi. Kes ei oleks kogenud täisintegreeritud matkaautoga, millel on siis suured bussipeeglid pimedaid nurki? Näiteks minul juba esimeste sõitude käigus sai selgeks, et need suured bussipeeglid, mis on siis kabel siin nurkades, on ju varjavad seda vaatevälja ja igakord, kui ringteele lähed, siis pidid sa ennem siit ja sealt kogu aeg uurima, et kas kedagi tuleb ja mitmeid kordi tegelikult mahtus selle peegli taha terve veoauto ära. Ja lisaks see ka, et kui paremalt poolt tuli auto ja tema valgusvihk valgustas meie salongi, siis peegeldas hoopis vasakult poolt peeglist tagasi ja tegelikult oli mitmed kordi väike segadus, sa ei saa aru, kus poolt see auto üldse tuleb või läheneb sinule. Ja siis ma otsustasin, et tegelikult on tänapäeval ikkagi olulised ägedamad lahendused olemas ja otsisin siis nii Euroopast, Hiinast kui igalt poolt mujalt USAst erinevaid tooteid ja müüjad ja vaatasin nende lahendusi ja otsustavaks sai see, et ma tahan endale peeglite asemele sellist kaamerasüsteemi ja monitoridesüsteemi, mis on Euroopa Liidus aksepteeritud sertifikaadiga, mis on siis kvaliteetse pildiga, suudaks automaatselt timmerdada ja suudaks ka siis toime tulla sellega, kui tagant tuleb täistuledega auto, et ta ei valgustaks üle ja samas suudaks ka siis seda pilti ise siis modifitseerida ja näidata normaalsena. Ja otsustasin, et testiks tellin mitte küll kõige odavama komplekti, aga see tehas oli selles mõttes väga abivalmis, olid nõus tegema custom lahendusi. Nad toodavad Itaaliasse ja Saksamaale suurtele bussivirmadele elektroonilisi peegleid, see tähendab seda, et digitaalpeegel sul on kaamera väljas
ja ekraan toas kahel pool. Ja neil oli suur kogemus bussidega ja matkaauto tegelikult ei ole ju väga palju erinev tavalisest liinibussist. Ja siis ma tellisin ühe komplekti ja nüüd ma olen seda siis siin installeerinud. Ühe poole sain paika ja juhtus selline asi, et otsustasin, et panen siis ekraanid kahele poole ja panen nad siia ülesse nurkadesse. Ja juhtus see, et ma olin ennem testikäigus proovinud voodit alla lasta, et kas see voodi monitorile vastu läheb. Ma jätsin 5 sentimeetrit lõpust puudu ja ma ei lasnud täitsa lõppu. Ja mis juhtub, kui voodi tuleb täitsa lõppu, siis ta opsti keerab vasta monitori. Ja installeerisin ära ja siis mõtlesin, et õhtul siis proovin voodi alla lasta ja panen siis juhned ja asjad, lõpetan siin oma töö ära. Juhtus see, et see viimane 5 sentimeetrit keeras ennast vasta monitori ja lõhkus parempoolse monitori ära, ekraani tähendab siis ja nüüd on selline lugu, et minu 1000-eurone ekraan läks katki. Õnneks tehas vastas juba nädalavahetusel, et esmaspäeval tegeleme murega ja proovime ruttu asenduse saata. Lisaks mul oli mitu soovi, et saaks ekraani siis seda avatari logo muuta ja nüüd siis tehakse mulle special soft ja saadetakse programm ja juhend, kuidas ma saan seda ekraani siis ise seadistada enda järgi ja muuta seda logo. Ja mõte oli see, et kui see toode on hea, ta ennast õigustab ja ma olen siin saanud teda testida, siis teeks sellise toote, mida saab ka siis teile pakkuda, sest et miks ma peaksin hoidma endale neid teadmisi ja neid upgrade, vaid ma hea meelega siis aitan teil neid teil osta ja aitan ka siis paigalduse know-howga ka. Nii et ma juba ühe paigaldajaga siin rääkisin paar päeva tagasi, et täitsa huvitatud, sest et see bussipeegli teema ei ole lihtsalt vaateväli, vaid see ka, et nad kipuvad minema mustaks. Nad on suured, nad on tõsine tuuletakistus ja kui ma nüüd ära kaalusin, siis üks peegel kaalub 5,5 kilogrammi ja asemele läheb sulle umbes 1,5 kilogrammi. Nii et 10 kilo suurusjärk kõikide asjadega kokku on võitu, et need poldid, mutrid, seibid, kõik, mis seal suure peegliga külle siis omakorda on, et need kõik ju kaaluvad ja lisaks see tuuletakistus ja võibolla äkki ka väike kütuse kokkuhoid, nii et selle info muidugi ma saan teile anda hiljem, sest et upgrade on alles tehtud. Need praegu on mul nad siin lahtiselt, nad ei ole installeeritud, aga ma otsustasin, et ma panen nad seekord siis hoopis alla. Alguses ma otsustasin, et nad on mul seal kõlaritel jalus, aga nüüd ma tellisin siia lisakinnitused, rämmkinnitused, mida siis saab muna otsas sätida ja küll ma siis ära sätin ja panen nad siis sinna nii kui on. Praegu hetkel need juhned on siin ripakil ja testime, aga ma võin teile süüte sisse panna ja saab ka siis näidata, mis sugune see süsteem siis välja näeb. Noh, ja see on katki. Parempoolselt näidata ei saa, sest seal ma võtsin juhne välja, see on üks suur ämblik, aga võtsin siis vale poole monitori ja panin siia. Üks peegel on mul veel külles, kui te näete, siis ma pole veel seda ära võtnud, on ju suur vahe on olemas, aga siin pool on juba peegel ära võetud ja kui nüüd vaatad, siis enne ma siit nurgast välja ei näinud, aga nüüd ma näen ja pilt väljas kahe erineva kaameraga, üks siis lai ekraan, teine kitsas või siis vaade ja nii näeb ikka nagu oluliselt paremini. Proovisin ära ka õhtul suur vahe, nii et eks siis testin ja räägin teile siis kunagi hiljem, kui ma olen siis teada saanud. Ilmselt selle video väljatuleku hetkel ma olen juba palju targem. Nüüd ma näitan teile siis, mul need monitorid ei ole kinni, aga siin on ka ägedad funksioonid, et lisaks sellel, et me vaatame, siis me saan ka siit järgi vaadata, mis on siis toimunud. Põhimõtteliselt paned siia suured mälukaardid mõlemasse ekraani sisse ja sõidad reisi ära ja pärast saad takka järgi vaadata, mis ümber sinu siis toimunud on. Ja minu jaoks on üks hea lihtne ja mõnus selline upgrade on veel, et või lisad nendel, et põhimõtteliselt ma olen siin salongis ja mul on kõik
kaardinat kinni pandud, siis sa tahad öösel näha, mis toimub, lähed siia, lülitad nad tööle ja saad ümber bussi endale ülevaate, mis siis väljapool toimub, mitte lihtsalt selleks, et sõita ja vaadata taha. Tulin välja, et mäletate esimeses saates ja teises saates ma rääkisin teile sellest rööpest ja probleemist, et buss ei mahu taga otsaga rööbastesse ära, siis ma võtsin kätte, tulin koju ja tellisin ette ratastele kohe flansid vahele. Kui vaatate, siis siin on hoopis teine pilt võrreldes sellega, mis oli ennem. Panin ette tugevamad vedrud, tõssin natuke nina ja sain selle kurvitunnetuse oluliselt paremaks. Nüüd ma olen siis võtnud plaaniks ka taha paigaldada õhkpadjad toeks. Sinna ala, mis on läheb pool paari, üks paari läheb sisse mõlemale poole ja ta teeb selle kere ja eigaks. Ja aitab siis natukene külgtuule vastu ja siis kurvis on natuke kindlam tunne. Noh, sellised väiksed nipid ja upgradeid, kes tahab. Ma võin isegi teha väikes sõitu, kui on huvi või on sarnane buss, millega siis võrrelda. Aga läheme nüüd ette ja vaatame siis selle peegli upgradei ka üle. Näitan teile siis väljast ka ära, milline see peegel välja näeb, et päris suur kontrast on, kui sa vaatad nüüd bussi eest, siis siin pool on pisike sarvekene ja siin on see peegel veel alles. Ma ei saa kajuks seda teist peeglit praegu ära võtta, sest mul ei ole monitori, millega vaadata. Praegu hetkel ma saan vähemalt sõita ja kui te vaatate, siis siin on ilus väike sarvekene ainult ja tuuletakistus. Ja ma ütleks, et ka isegi ilusam, nii et algus ma kartsin seda, et kui sa paned, võtad selle peegli ära ja see buss hakkab välja nägema kuidagi naljakas, sest et nagu inimene ilma kõrvad ette või midagi. Aga tegelikult mind see absoluutselt ei häiri. Et lähme ajas edasi, arendame tehnoloogiat ja naudime seda kõik koos, nii et kui teile minu saated meeldisid, need reisisaated ja siis selle kabe ülevaade, siis kindlasti subscribe, tellige siis endale kanal, vaadake meie teisi tuning videosi ja mida me siis teeme. Kirjutage, joonistage ja ma teen need saated edasi, nii et olge tublid, näeme jälle.